Mari lé tanyoe geutanyoe bertakwa kepada Allah. Dengan bertakwa kepada Allah, di dunia meujeuet keu ureuëng teuhoreumat, keumeunangan udeb akhirat, tamong syeuruga. Di saboh saát, Saidina Umar neuneuk tawaf. Sigohlom neutawaf, neupeucôb Hajarul Aswad. Keumudian neusut dua langkah, neukheun, "Kah Hajarul Aswad batée itam. Hak ék kabi manfaat keu kamoe dan hak ék kabi mudarat. Peucuma lôn peucôb kah, kareuna lôn kalon buet Rasulullah." Keumudian, sekiranya kon lôn kalon buet Rasulullah, hana lôn peucôb kah. Neupaleng u likot neukalon Saidina Ali. Geularan Saidina Ali Abu Hasan. Pakiban Abu Hasan nyang ka lôn peugah nyan dan lôn peubuet? Kareuna kheun Saidina Ali, batée nyoe na manfaat dan mudarat. Kareuna Allah Taala neunyatakan dalam firman-Nya, watée neupeugét manusia, jaweueng leubeh awai ka lheueh na, keumudian barô geupeugét Nabiullah Adam. Watée geupeugét Nabiullah Adam, ubena manusia nyang troh keunoe lam bumoe lahé, ka geubasoe lam rueng Nabiullah Adam, teumasok nur Rasulullah. Keumudian ubena manusia geupeuteubiet u luwa nyang geupeudeb lagée udeb teuh jinoe. Geuboh akal lagée udeb teuh jinoe. Geutanyong lé Allah, "Alastu bi rabbikum?" Hai hamba Lôn, takui Lôn Po teuh? Qalu bala syahidna. Jawaban ubena manusia bak masa nyan, "Kamoe akui, ya Allah, kamoe saksikan Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Kiban gata teuhadab Lôn watée Lôn kirém gata lam bumoe? Ya Allah, siab kamoe peubuet peue nyang neupeurintah, kamoe tinggalkan peue nyang neuthan." Barô Allah Taala neujanjikan bak geutanyoe, "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Bila gata lagée tameujanji ngon Lôn nyan nyoe, tatem beriman watée Lôn kirém gata lam bumoe, tatem taát peue nyang Lôn peurintah, tatinggalkan peue nyang Lôn tham, Lôn tatem peubuet amal nyang saleh, Lôn janjikan syeuruga keu gata. "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar." Tapi bila gata taingkar janji ngon Lôn nyang ka tameujanji uroe nyoe, Lôn peutamong gata lam nuraka, Lôn pinah hak manusia kekal abadan abadi. Kemudian perjanjian Allah deungon tanyoe, perjanjian geutanyoe deungon Allah nyoe ka na dalam Hajarul Aswad. Singoh di mahsyar akan takalon kiban nyang tameujanji jameun. Oleh karena nyan, nyoe kheueh seubab nyoe geutanyoe udeb di donya siat. Geupeuudép tanyoe tujoh boh alam. Nyang peurtama kheun alam zuriat, keudua alam sulbi ureuëng si agam, keulhèe alam rahim ureuëng si inong, nyang keupeuet alam dunia, alam peunentuan nasib masa depan, teuh masa depan mulai sakratal maut. Nyan inoe teuh keupilihan geutanyoe. Alam nyang keulimong barzakh, alam nyang keunam mahsyar, nyang keutujoh alam nyang keukal abadan abadi, syurga atau neuraka. Bila geutanyoe seumpat talaksanakan janji deungon Allah, geujanjikan syurga. Oleh karena nyan, lé geutanyoe beugöt tapeubuet limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman. Limong boh rukun Islam, nyang peurtama mengucap dua kalimah syahadah, keudua seumbahyang, nyang keulhèe zakeuet, keupeuet puasa Ramadhan, nyang keulimong haji. Meunan lom beumendarah daging, nam boh rukun iman. Nyang peurtama wajéb tameuiman keu Allah, keudua malaikat rasul Allah, nyang keulhèe kitab Allah, yakni Al-Quran, nyang keupeuet geukirém peutugas Allah Taala, malaikat. Nyang keulimong, nyang keupeuet dahulu, nyang keulhèe kitab Allah, nyang keupeuet peutugas nyang geukirém malaikat lé Allah. Rot buet maséng-maséng nyang ka neuatô lé Allah. Nyang keunam, qada dan qadar nyan dari Allah. Jadi, phon beutameuiman ngon Allah, keudua beutameuiman ngon Rasul Allah, keulhèe ngon kitab Allah, nyang keupeuet keu malaikat Allah, nyang keulimong wajéb tapeucaya keu na uroe kiamat. Padahai uroe donya siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe abéh keu seumayang siuroe simalam limong boh watèe, sijeuem dak leubeh bacut, nyang laén ka bebas. Jeuem dalam syeuruga siuroe simalam 1000 thôn. Udép tanyoe siminét akhirat, 2 minét akhirat, sang-sang hana teubiet lé, padahai nyan dum batas meumandang udép akhirat. Siuroe-uroe dalam neuraka dum nan. Watèe geutiek manusia nyang maksiat dalam neuraka, geukirém malaikat lé Allah geuyue tanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Soe ba kah keunoe lam neuraka? "Lam naku minal musallin." Kamoe kon ureueng tem seumbahyang dan hana bi zakeuet. Trok bak akhé jih, hana patéh na uroe kiamat. Ya. Dua trép siuroe simalam, "Fi yaumin kana miqdaruhu 50.000 sanah." Siuroe-uroe dalam neuraka, miqdaruhu, kadarnya uroe 50.000 thôn. Mangat tatinggai seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe, tapi akan tatheun risiko geutot siuroe simalam 50.000 thôn. Meunyoe kafé, hana teubiet lé abadan abadi. Oleh karena nyan, lé tanyoe wajéb taiktikeuet Allah Taala neusifeuet ngon sifeuet ilmu. Kiban, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah Taala neuteupeue peue na lam até teuh. Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah Taala geuteupeue peue nyang talahé, peue nyang tasöm. Geuteupeue peue akan uroe tamaté, peue seubab, peue jeuem, peue umu teuh. Nyan ban ileumèe Allah. Kon sekadar ilmu. Wallahu latifun khabir. Allah Taala ilmu latif, neuteupeue seuhalôh-halôh teupeue. Khabir, neuteupeue ureueng ubena keujadian. Lheueh nyan Allah Taala neuboh, Allah Taala syahid, neusaksikan peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugah. Allah Taala neuboh nan Raqib, intel Allah Taala. Neuleueng abéh-abéh. Peue nyang hasé nyang tateupeue nyan? Musawwir, geubeuntuk amal geutanyoe. Gata seumayang, atra nyan keuh jeuet keu syeuruga. Hana taseumayang nyan, atra nyan jeuet keu apui. Allah Taala Hakim, bijaksana, adil. Kareuna nyan keuh geukirém lé Allah Taala sidroe-droe geutanyoe, peuet droe malaikat, geuyue kamera, geuyue syuting siumu udép geutanyoe, geupeutanggong jaweueb udép geutanyoe, A hingga Z. Abéh maté tanyoe ka droe, ka abéh tugaih peuet droe malaikat teuhadap sidroe geutanyoe. Watée geuyue sangkaikala nyang teurakhir lé Israfil, geuteubiet geutanyoe u mahsyar. Watée trok u mahsyar, Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Ureueng nyang ahli taat geudatangkan amal geutanyoe, surat nyang geumat lé malaikat peuet bunoe, rot arah uneuen. Yuhasabu hisaban yasira, hisab deungon hisab nyang mudah. Watée geuyue baca, nyan hinan ureueng nyang taat, na taseumayang, na tapuasa, na tatem peubeureh, peue nyang hana beureh tapeugah, peue nyang ka salah taubah. Bak nyang ka salah uroe geuyue baca, sudah dimaafkan, tak usah dibaca. Lam TV hana lé teubiet, keunoe tateupeue droe teusalah ka geupeumaáh lé Allah. Atra beurita uroe nyan geubi sigala keumajuan donya untuk menguatkan agama. Takalon lam TV atau lam YouTube. Kapai Israel ka jibom lé Iran. Deuh juga mak. Meunan keuh lôn uroe pulang lôn seumayang Jumat, mandum na gamba. Tapi geutanyoe nyang ka taubat, peue nyang salah hana geuseumalée lé Allah. Nyan ban istimewa geutanyoe tataát Allah. Kon hana salah, tapi geutanyoe tatem beuet peue nyang salah taarah keumbali. Tieb-tieb taduek keu manusia pasti na salah, na khilaf, keucuali rasul. Tapi nyang salah nyan bila ka tatobat han geuseumalée lé Allah. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Ureueng nyang peulikot peurintah Allah, geujok surat nyan rot arah likot. Muka-muka teubalek u likot, cok surat nyan wie, wa yasla sa'ira. Pasti tamong nuraka. Watée peue nyang salah geutanyoe, lôn uroe pulan lôn cue atra gob poh 2 malam. Laju deuh idéh ka meungok-meungok, teupatéh ho tajak, ho taba. Sehingga meurumpok ngon poh singoh, "Mak, lôn keunoe na musibah nyoe." Rukok na padum boh, tong na iba. Cukôp le rukok. Oh, ceulaka pancuri nyan. Oh, jak tajak ie lé Pak. Rupanya singoh nyan keuh gobnyan nyang cok, nyang bri ie geutanyoe. Hana pat peungeuet. Lagée lam donya nyoe lidah sulet, keudeh leubeh lom sulet. Watée abéh tabaca seluruh umat nyang tapeubuet seumur idôp, seumur udeb tanyoe geupeudeuh gama, geupeudeuh kiban nyang tapeubuet. Lé ureuëng nyang teulebat, ya Allah, surat nyan hoak, salah. Malaikat hana bèrèh ngon lôn, hana na geusoting di ateueh salah, lôn ureuëng beutôi. Ya. Neudamé lé Allah, karena Allah hakim, bijaksana, adil. Dan nyan saksi, neujeuet meusaksi keu droeneuh, neuboh saksi dua droe, peuet droe malaikat. Kemudian, ka tadawa, neudamé lé Allah, "Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Wa tukallimuna aidihim, al-yauma nakhtimu ala afwahihim," bak uroe nyan neugunci lidah. Tapeugah teuhaba hai keubiet su. Geututoe teuk jaroe watée peugah aidihim. Wa tasyhadu arjuluhum, jeuet saksi lé gaki-gaki. Peue nyang tausaha? Bak laén, wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun. Jeuet saksi lé jaroe gaki, jeuet saksi syahida sam'uhum, jeuet saksi lé geulinyueng, wa absaruhum, lé aneuk mata. Lé kilit-kilit, seumasok anggota keumaluan salah, keumaluan jiseumeurah singoh. Abéh jibaca surat anggota nyoe lé seluruh anggota tujoh tanyoe peue nyang ka geubeuet, geubuka lé lidah. Keu lidah, "Lima antaqtum alaina, hai anggota tujoh lôn." Ilôn ka kusöm, keupeue ka buka lidah nyoe, ka tatheun na peue nyang azim. Jiseuôt seuluh anggota, "Antaqanallah." Kamoe mandum ka meututoe keudroe, geututoe lé Allah. Nyan ban ileumèe Allah. Nya, nyoe uroe nyoe jaroe toh dudoe droe, teutapi singoh hai tem anggota tujoh nyan rot geutanyoe. Meucit peue nyang tabuet jipeugah. Nya, meunyoe gob saksi ka jeuet, meunyoe Allah Taala, Allah Taala beungéh keu lôn, padahai lôn geubuet, ya. Malaikat jeuet tafsir, meunyoe anggota tujoh droe teugeubuk keu saksi lé Allah, kiban dan geupeugah. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، وتقبل مني ومنكم، إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته. طاعته لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ولذكر الله أكبر.